Léif Frënn a Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot, léif Veräinsvertrieder, ech entschëllegen och de Paschtouer Charel Bremer, deem ech bei dëser Geleeënheet awer villmools Merci wëll soe fir den Te Deum. Léif Leit, léif Kielener, léif Keespelter, léif Nouspelter, léif Dondeler, léif Ollemer alleguerchten. Mir feieren, an dat ass gutt esou, mir feieren eisen Dag, eisen Nationalfeierdag. Fir déi allermeescht vun eis ass et ganz einfach déi Geleeënheet fir zesummen ze kommen. Et ass deen Dag am Joer, wou net nëmmen e Veräin oder soss eng Kommissioun op eng Manifestatioun rifft, mee mir ruffen eis alleguerchten ënnereneen zesummen, fir eis ze begéinen an zesummen e puer Stonne frou ze sinn. Et sollt een dankbar sinn, dass et en Nationalfeierdag gëtt. Esou vill Aspekter typesch Lëtzebuerg, typesch Lëtzebuerger Natur kommen hei zesummen. Typesch ass, dass mer beienee sinn, jonk an al, typesch och Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger, déi, déi vun hei sinn an déi, déi net vun hei sinn. Alleguerten zesumme verbënnt eis d'Léift zu dësem Land, verbënnt eis dacks och de Merci, hei kënnen ze sinn, ze wunnen, grouss ze ginn, ze schaffen an och al ze ginn. Et ass an der Geschicht vum Land ëmmer esou gewiescht, dass mer ënnerenee matenee konnten, an esou ass dee klenge Grand-Duché zu eppes Groussaarteges ginn. Dat prägt eis national, dat ass e richtegen Deel vun eisem Gène, mä muss awer och lokal gelieft ginn an eisen iwwer 100 Gemengen. A mir zu Kielen, muss ech ganz éierlech soen, kréien dat relativ gutt hin. Zanter Joren a Joerzéngte si mir och en typescht Stéck Lëtzebuerg mat Leit aus iwwer 70 Natiounen, déi an eiser Gemeng wunnen. Zu bal 6.000 Awunner elo forméiere mär e Grupp vu Mënschen, déi u sech gutt matenee kënnen, déi eist Gesellschaftsliewen héich halen, eis Veräiner um Liewen an eis Dierfer beräicheren. Mir all ënnereneen si besonnesch. An ech si frou, am Numm vun der Gemeng Kiele kënnen ze soen, dass ech dorobber ganz, ganz houfreg sinn an dass mer eis mat Hänn a Féiss dergéint wiere sollten, wann et sollt riskéieren, eng Kéier anescht ze ginn. Mat Hänn a Féiss géint eng Null-Toleranz, mat Hänn a Féiss géint eng Ausgrenzung, egal vu wat fir enger Zort, mat Häerz A klorem Mënscheverstand fir eng oppen, tolerant Gesellschaft vun der fräier Meenung. Et gi genuch Plazen op der Welt, wou Misär ass, well de Respekt virun deem Nächsten net existéiert, wou net probéiert gëtt, deen aneren ze verstoen. Net wäit vun hei ewech wackele Regierungen, well se sech net eens sinn an der Interpretatioun vum Misär vun deenen aneren. An Amerika, dem Land vun den dach onbegrenzte Méiglechkeeten, ass et elo well méiglech, dass Kanner vun hiren Elteren ewechgespaart ginn, well dës virum Misär fortlafen. J'en passe. Et ass net hei an och nach wäit ewech, mee et heescht d'Aen do virdrun net zouman. Lëtzebuerg ass bis ewell zimlech gutt do derlaascht komm an ze hoffen ass, dass et och esou bleift. Och wann et och hei op Plazen alt gemengt gëtt, et misst ee munch Kalwereien aus dem Ausland iwwerhuelen, war de Grand-Duché nach ëmmer staark genuch, sech op seng Qualitéiten ze besënnen a sech net an eng extrem Stréimung guidéieren ze loossen. De Populist hat a sollt et och an Zukunft bei eis schwéier hunn. Mir brauche kee Populismus. Mir waren, sinn a bleiwen intelligent genuch, eis do dergéint ze wieren. De Lëtzebuerger Nationalfeierdag ass awer och do, fir un déi ze gedenken, déi dofir gesuergt hunn, dass et eis gëtt, nach gëtt, dass mir als Natioun iwwerlieft hunn, dass mir als Natioun eng fräi Gestaltungsméiglechkeet hunn vun eiser Liewensform, mat deeër mir zimlech gutt eens gi sinn an och eens ginn. De Lëtzebuerger Nationalfeierdag ass do fir sech ze éieren a fir déi ze éieren, déi sech zum Wuel vun der Gesellschaft asetzen. Ouni si, ouni hiert Benevolat, ouni hire Courage an hir Virbildlechkeet mir am Charakter méi aarm sinn an net dat sinn, wat mer ebe sinn. Hinnen dofir mäin allergréisste Respekt an Unerkennung. Uschléissend wäerte mer verdéngschtmoll Matbierger aus eiser Gemeng éieren. An deem Gedankegang wëll ech awer och jiddwerengem, deen zum Geléngen vun dem Nationalfeierdag 2018 hei zu Kiele bäigedroen huet, haaptsächlech de Veräiner, mee och alle Leit, och eise Leit aus dem Betrib, ee ganz, ganz grousse Merci soen. Léif Frënn, de Lëtzebuerger Nationalfeierdag ass awer och a virun allem do, fir zesummen no baussen ze weisen, wéi gutt dass mir matenee kënnen, wéi gutt a respektvoll mir et fäerdeg bruecht hunn a fäerdeg bréngen, och a méi schwéieren Zäiten an a méi schwéiere Situatioune mateneen ëmzegoen. Vill anerer kucken dofir mat Jalousie op eis. Chers amis francophones, à ce jour de fête nationale, je tiens à souligner l'importance de votre engagement quotidien au cœur de notre commune. Votre présence dans les clubs, associations ou commissions est un élément porteur et la garantie d'une bonne cohésion sociale. Un grand merci à vous tous. Léif Matbierger, eisen Nationalfeierdag solle mer notzen, fir eis ze feieren, fir houfreg op eis selwer ze sinn, mir, déi mir alleguerten e Stéck vun deem typesch Lëtzebuerg sinn. A fir dass dat nach laang esou bleift, Vive de Grand-Duc, vive d'Grande-Duchesse, vive eis groussherzoglech Famill, vive Lëtzebuerg, vive Europa an net zulescht och vive d'Gemeng Kielen. Merci. No der Usprooch vum Buergermeeschter Félix Eischen goufen trei a verdéngschtvoll Pompjeeën an Musikante mat enger Medail geéiert. 34 Schüler vum Cycle 4.1 haten sech dëst Joer fir d'Coupe scolaire ugemellt. Ausgewäert gëtt mat Hëllef vun de Bulletinen, déi op all Kräizung vun den Elteren ausgefëllt ginn. Dës Bulletine kréien dann d'Schoulpersonal, déi dann auswäerten. De President vun der Schoulkommissioun Guy Breden. Jo, haut ass Coupe scolaire vu Kielen hei um op der Plaz vun der Kielener Schoul. Et ass dëst Joer en neie Parcours an et sinn d'Streckeposte si verdeelt, dat heescht d'Eltere passen op 13 verschiddene Posten op an dat geet dann vun eent bis 3. Eent heescht gutt, zwee heescht mëttel an 3 heescht dann schlecht an deen éischten dovunner dee kann herno national op der Coupe scolaire da matfueren. Sënn vun dëser Coupe scolaire ass et Kanner op d'Geforen am Verkéier opmierksam ze maachen. Verschiddener vun hinne si schonns virdrun de Parcours ofgefuer fir esou ze üben. Och d'Police war am Asaz, fir verschidde Geforepunkten ze iwwerwaachen an esou de Verkéier e wéineg ze bremsen. Verschidde Schëlder sinn opgeriicht ginn, fir esou op d'Coupe scolaire hinzeweisen. Fir d'Sécherheet vun de Kanner gëtt also esou sou gutt ewéi méiglech gesuergt. E grousse Merci geet un all Acteuren, ouni déi esou eng Coupe scolaire net méiglech wier. Den 8 Juni, Freides um 17 Auer hate mir zu Kielen d'Gléck, de Prënz Guillaume am Juki zu begréissen. De Comité vun der Mérite Jeunesse esou wéi d'Membere vum Gemengerot An och de President vun der Asbl ware vertrueden. Déi Jonk ware begeeschtert, wéi et dunn och endlech um 5 Auer lass gaangen ass. Bei eis ass d'Jugend, bei eis huet déi Generatioun, déi an den nächste Joren a Joerzéngten hei d'Fiedem wäert zéien, eng Plaz an och eng Zukunft. Monseigneur, Dir kommt an zur Schinn, wou et esouwuel an eise sëllege Veräiner wéi och op villen anere Plazen d'Aarbecht mat a vun de jonke Leit ganz grouss geschriwwe gëtt. Vun der Jugend, mee och mat der Jugend zesummen. Et ass e Garant vum Fortbestand vun eiser Gemengekultur. Et ass e Garant, dass déi jonk Leit, wa se herno mat zwee Féiss um Buedem stinn an am Liewe stinn, och Interesse drun hunn, fir hei ze bleiwe bei eis. Un eis ass et, déi jonk Leit ze halen, se ze begeeschteren an dofir ze suergen, dass se och kënnen bei eis wunne bleiwen, bei eis schaffen a bei eis d'Liewensqualitéit liewe kënnen, déi mer hinne solle garantéieren. Houfreg si mer haut op de Juki, op eise Juki, op d'Jugendhaus Kielen. Jonk Leit vun hei a vu ronderëm hunn e Projet ausgeschafft, deen esou gutt ass, Esou nohalteg, dass en e Präis kritt, ee vun de beschte Präisser national iwwerhaat. A wann ee Präis vum Mérite Jeunesse ausgezeechent gëtt, da kann ee ganz houfreg sinn. Monseigneur, Dir Dammen an Dir Hären, mir hunn haut nees jonk an héich motivéiert Educateuren, de Ben an de José, déi mat deene Jonke ganz neie Wand an déi Maieren hei erabréngen. Mat hirem bal onbändegen Dynamismus, mat hirem onwahrscheinlechen Engagement, hire modernen a flotten Ideeën bréngen si et fäerdeg, déi Jonk ze motivéieren, fir se mat all méigleche Projeten, wéi zum Beispill mat engem Video, fir de Mérite de Jeunesse ze begeeschteren. Esou ass et och net verwonnerlech, datt mëttlerweil 100 Stéck, 100 Jugendlecher ageschriwwe sinn. Si hunn et fäerdeg bruet, aus dem Juki Kielen en Treffpunkt ze maachen, wou déi Jonk gären hikommen, wou se sech wuel fillen a wou hinnen bei ville klengen a grousse Problemer nogelascht gëtt, eben Your Yuki. Monseigneur, Dir Dammen, Dir Hären, mir si frou, dass mir haut all zesumme kënne feieren. Dëst verdanke mir awer virun allem eise Jonken, dem Ewen, dem Ryan an dem Kéiwen. Si hunn nämlech ee Video gedréint, de Your Yuki. Op där enger Säit stellt dëse Video e supert Fundament fir eist fir eist Konzept vum Jugendhaus an op der anerer Säit eng super schéi Visittekaart vum Jugendhaus Kielen. Kader vun der Selektioun an dem Bestëmme vun de beschte Jugendprojet hutt Dir et fäerdeg bruecht bis an d'Phas vun der Finall ze kommen, wou sech just nach déi 3 Bescht erëmfannen. Et sidd Dir, Dir wou lo haut hei sitzt, déi mat Ärem Projet Yoyuki et fäerdeg bruecht hunn, de Jury op sech opmierksam ze maachen an de Jury dozou beweegt hunn, fir Äre Projet ze selektionéieren. No engem formalen Deel mat e puer flotte Presentatioune si mer dunn och zum spannendste Moment vum Dag komm. Déi Jonk kruten de Prix du Mérite vum Prënz Guillaume perséinlech iwwerreecht. Awer deem net genuch, de Prënz Guillaume konnt sech och freeën eng flott Corbeille mat flotte Produiten aus der Gemeng Kielen mat heem ze huelen. Uschléissend huet de Prënz Guillaume e klenge Virtrag iwwer d'Bedeitung vun der Mérite Jeunesse gehalen an awer och iwwer de geschichtleche Verlaf vun der Mérite an dem Prix du Mérite. Fir Frëndschaften ze maachen, fir Motivatioun ze kréien, Ausdauer, Eigeninitiativ férderen, dat heescht net mierken, datt ee gläich muss eng Freed kréien oder datt ee gläich ëppes kann erreechen. Jidde Projekt brauch eng gewëssen Zäit, fir op dee Punkt ze kommen. Dat léiert een duerch onse Mérite. Happy to see you bleiwen. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a hand. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows, God knows I want to break free. It's strange, but it's true. Hey, I can't get over the way you love me like you do. But I have to be sure when I walk out the door. Oh, I want to be free, baby. Oh, how I want to be free. Oh, I want to break It's supercalifragilisticexpialidocious, even though the sound of it is. Are you ferocious? If you say it loud enough, you'll always sound precocious. Supercalifragilisticexpialidocious. Because I was afraid to speak, well I was just a lad. Me father gave me nails a tweak and told me I was bad. But then one day I learned a word to say we ain't the nose. The meanest word you ever heard, and this is how it goes. Oh, supercalifragilisticexpialidocious. Even though it sounds big, it's something quite atrocious. If you say it loud enough, you'll always sound precocious. Supercalifragilisticexpialidocious. En su corazón una historia ideal, mágico final, bella y bestia son. Siempre será igual, siempre sin pensar, siempre existirá como la verdad de que el sol saldrá. Fábula ancestral, canto celestial, es tan singular que te hace cambiar lo que estaba mal. Como el sol surge la ilusión, fábula ancestral, música inmortal, bella y bestia son. Fábula ancestral. Here I go again, my, my, how can I resist you? Mamma mia, An ech sti lo souzesoe backstage mam Sharon a mam Arthur. An jo, ech froen dech mol, war et flott? Huet der gefall? Jo, et war mega. Et war wéi all, wéi d'lescht Joer schonn, et war einfach super. D'Opreegung war zwar riseg, mee et huet sech gelount. War et net ze schwéier mat de Kanner dat ze prouwen a wéi hutt der dat gemaach? Oh, mol sou, mol sou. Soe mer mol, et war heiansdo wann d'Kanner mol e klengen Hänger haten, mee allgemeng si ware mega motivéiert, all haten se super Ideeën an jo. Ënnert wéi engem Motto stung deen Optrëtt dann haut? Dës Kéier war et einfach Cool Kids on Stage. Dat heescht, jidderee konnt e bëssen Ideeë ginn. Mir haten allgemeng d'Thema Film, dat heescht d'Lidder hu sollte vu Filmer kommen a fir de Rescht hunn d'Kanner hir Ideeë vum selwe bruecht. Ok, super. An dir Arthur, du hues och matgemaach. Wat, wéi eng Roll hues du da gespillt? Ech spille mam Schau en Décken an Dënnen. A jo, ech maachen den Dënnen an hatt dat Déckt. Jo. An dir huet och vill Spaass gemaach? Jo, vill. D'Monitrice wore léif mat eis a mir kruten gutt z'iessen. Mëss der d'nächst Joer nach eng Kéier mat? Nee, leider net. Ech sinn nächst Joer am Lycée.